Хадара тӀам тӀе хьаяьккхина 26-го. Хьаяьккхина, таханенна, Дела дисса, вайн маршонна, паргӀатонна дӀахӀиттина болу кӀентий. Тахана тхо Алхан-ГӀалара хьадаьхкина, 5-6 эзар стаг ву хьавеана кхуза. Цундела тхуна хӀун ала лаьа хьуна аьлча, тхуна тӀегӀерташ болчу, вайна тӀегӀерташ, бусалба умматана тӀегӀерташ болчу керстанашка тхайша къарлур ца хилар, вай маршо, паргӀато вай дӀалур ца хилар, и дӀахаийта луур дара. Вай дин долу, вай 90 годехь тӀелаьцна болу сацам, я маршо, я Ӏажо, и вай чекхйоккхур. Дала маликаш мукъа. Кхин хӀумма дац. Командир полка ву. Непосредственно участник, возглавить дина, и техника хьайоккхуш, царна дуьхьал операция провести йина, успешно операция провести йина ву. Кхин мел техника яра? Кхоъ яра уьш бронетехника, кхоъ БТР ю, ши АГС, там, миномет ю, ЗИЛ йоьттина, тепловой ракеташ, патронаш, стрелковый оружие, патронаш, иштта герз ду-кх цигахь. 12 заложник вара цара хьалаьцна хьавалуш. Цунах лаьцна дийцал ахь? ГӀалара хьалаьцна хьавалуш, 12 заложник вара, ДГБ-ри, Галанчожский полкан сотрудникаш. Уьш освободить бира, иштта тара ма гуш, герз хьа а даьккхира. ГӀазкхи, кхин гӀазкхи вара. Расчёт чохь. Заводски ваккхачу танк чу, танкист вара срочной службы. 19-летний, короче, пацан вара. Ша срочной службы ву кхидерг вара. Иза кхуза хьавайна, кхуза чохь ву шуна дӀавер дац. Иштта хӀума дукха хи, хӀун дуьйцу, дукха дийцу. Ца дуьту хьо керста. Вай, в любом случае, вай дукха ца дийцчи, вай кхуза хьалха хӀиттина къамелаш дара. Вай дӀахӀиттина лаьтташ ду, лаьттар ду, Дала мукъалахь, вай чохь санна мел ду дац. Алхан-ГӀалара кӀентий дика а хьаьвзина. Аса хӀокхо а дина хӀума дац, хӀокхо а дина хӀума дац, кӀентий бу и юьртара кӀентий. Хьала а гӀевттина. Оцу кӀенташа дина хӀума ду ша дерг. Цара Дала сий дойла, дика кӀентий хиллера. Йо, цхьа кхин хӀума а ду. Цигахь и цхьа хьалийцинарш керстанаш оха хьа а лаьцна, уьш дӀабахийтира оха уьш церан, иштта цхьацца нохчий. Кхин тӀом хӀума а, герз хӀума а дийр дац, заложникаш хьалур бу аьлла, уьш нохчий дӀабахийтчи, и нохчий кӀентий таханлерча тхуна хьан тӀедахьаш хабар муха ду аьлчи, Алхан-ГӀаларчарна Дала сий дойла, Мартан тӀехь гихтай къамелаш долуш ду шуна, хӀинца цигара хьайогӀуш информаци шуна, уьш вовшийн тӀом беш бу шуна, тхоьца оха дӀабахийтина кӀентий. Царна дуьхьал бевлла. Дуьхьал бевлла. Царна дуьхьал бевлла. Оцу кӀенташа лаьцна гӀиллакх тхан ойла а хийций, оха лелаш харц дуй хиъна бу оцу кӀенташа тахана. Цигахь хилла Хизир, хир вон, гуш хир ву цунна, наверное. Рамзан, уьш кӀентий бу соьца къамел динарш. Сан цӀе Анзор ю, дац. Герз тоца тойтира. Кхин доцу муха хилчи, цхьаъ бен вац а вийниг вай кӀант ву тахана долуш, вай накъост ву-кх, вай ца вуьйш витиниг дуй. И накъост хилча суна доккха гӀуллакх хета и вуьйчул. Тахана вай метта, вайл хьалха уже дуьхьал бевлла. Аса Гантемиров цаьрга, короче. Аша лелаш сийсара тӀом бара цу чохь. Сийсара тӀом бара шуна гихта чохь буьйцуш, гихта цига чохь. Иштта и кӀентий вай накъост а хилла шуна дац. Шайца хӀоттийна долу бусурбалла вай дӀагайтича. Иза къинхетам хила беза вай бусурба наха.